Mokgadipogiso ka Setswana o tsamaya le pogiso mara re phema se motho wa njo sa ba tlhakatlhakanya ena ke difikela palesa a go monate gola jaaka khutsana o le parents wa deba ja maphelo ba rasta netle se kana ma goduma savana ara me motswele ka I fail to understand gore why did you give birth while you knew your plan was to see me dead on tsolang e bon tlogela moskgweng o phelang o itse gore ngwana o moshile go strateng she grew up with tears and I fail to understand how do you manage to live all these years I wonder how na letswalo all she need ne lerato a go monate go gola ke to mathata a batho mara just hold on ngwana go gae one day o tla nna mma batho and shout out to those ba tholang bana go strateng ba etsa ntho ena pagetseng le lona wa adoptang bana ke bana ba tlhoka kgodiso ba tlhoka lerato ga se di slave Mokgadipogiso ka Setswana a ngwana mpho modimo selonyana sa go rata se tlhokile molomo gore mme o ntatlhelang a re maši go tlhanya a tswa ka thoba mme namane e bone botshelo mane a re motsadi a me tota ke gore mo tseleng puo pele e ralala maikutlo bo phusuphusu o ipotsa dipotso di gana go lomagana a re tlhoko bo betisang pelo magalapa tlhoko bo kutlwe botlhoko e senang thaka fela ka re palesa o tla gola o nne ntshela kgomotsogo motseditšhaba o nna motswedi o tswelang metsi a botho e ba gago botshelo bo nnile thata-thata sekwakwa sa pitsele tsebe ke sa falwa a le palesa e rile go sitiswa ke botshelo wa rwala dikeledi maikutlo le kamogelo sesole ke fa o godile o santse o kgaratlha bao botshelo ke a itse o gotse bo sa tuke bo peperetla o ra o katakata morago ga tsela mokwatla fela itse Ramasedi ga a ka ke a gola tlhamane a re nna ka phimola keledi tlha o kgatlhe ka thata a re kgodisong ga wa gola jaaka botlhe wa gola selata a re Ramasedi o tla ba bona gore ba letse matshwenyego o kgone go kwantla a re kgodisong o godile o arametsetsa morekhuri keledi matlhong tsa tshologa tsa betsa kgala a re utla jaaka ke bukaga maikutlo pele e betsa ka go tshaba a re itse nnaka kana fa le phirima le tla boa gape le tlhaba a re palesa nnaka go tlile go siama a re nne re rapela re laletsene rara Mokgadipogiso ka Setswana